Asumna ucek ngobina ucek umaibibu ucek mayamsinggi manakta puraktuna ucek mayamsingga khangnahalami. Adubu ucek ataisingnadi ucek umaibidi sahing saba ucekni haina asuki matik kirami. Nungti numit khudingi ucek ngobi amadi ucek umaibi unaraga sum leiminaba adu ucek ataisingna asuki matik saungnami amadi yamnasu kirami. Matam khara haukhre ucek umaibi adu ucek ngobi natana ucek ataichingadi kaya loinaramkhide. Ucek amakakti mahakna machinjak thiruraga mahaki mayum manakta halaklami. Mahaki mayumda hek yaubaga mahaki marum adu watna leirambadu mahakna urami. Dudagi ucek aduna mahaki marum adu watna leirame haiduna ucek ataisingda wari pumba tamnami. Ucek mayam aigi marum ama leiramdre nahan khaidi adum leibani masigi ucek ngobi asina ucek umaibi hek purappaga aigi ucek marum adu watna leiramlibani. Hoine masigi ucek umaibise akhoi tinani haijillaga aikhoigi marum amadi macha chanaba tawba soiduna oiramni aduna mahak akhoi manakta laktanaba ucek ngobida hairase. Ucek umaibina chaba soiduna oirambani mahak natana ucek marum achi chabinaba kanasu leite mahak sida laktanaba ucek ngobida akhoi miyam changduna hairasi. Sumna ucek mayamsing aduna ucek umaibi adubu makhoi miyamgi marakta laktanaba khanarami. Tanja aduda ucek ngobi adusu paisalaklami aduga ucek ngobina asumna hairiki. Mayam kaidoba yaurage punna leiramnisina kari wa tanaramlibano aisu wa tanabado khara yaujagedana aigi ucek marum ama leiramdare nahaki marup ucek umaibina chakhiba mali adugi wari adu mayam sum khanarambani. Ucek umaibidi ayamba matamda aiga adum leibani sida lakpasu matonta lakpa natte aiga adum laklibaduni karamna mahakna charamlibani aikhoi ani khangnakiba adusu ucek umaibina aibu sadambagi langdagi kanbirakhibani mahakti yamna phaba ucek umaibini mahakna charangmani haiba ai thajade. Mahak natana ucek marum adu chabinaba kanasu leite mahak sahing chaba ucekni haibado nahak kaurabara mahak amuk hanna tinaranu aduga mahaksu mafum asida amuk hanna laktanaba nahakna ucek maibida khara haikhro maduna ucek mayam akhoigi afaba soiduna oigani. Dagi ucek ngobi adu ucek umaibigi manakta paikhare aduga ucek umaibida wari pumba adu tamlami. Adudagi ucek umaibina mana marum chakhite ucek mayamda hairusi haina makhoi ani adu ucek mayamgi manakta laklami. Adudagi ucek umaibina asumna ucek mayamda hairiki. Ucek mayam aina nakhoigi marum adu chade aidi nakhoi ase aigi marupni haina khankrabani aduna aina kaidawnungda nakhoigi fattanaba tawroi adugi mahutta kanana marum adu charibano khangdoklaga fatraba adubu akhoi miyam chamduna para tambisi. Ucek mayam aduna ucek umaibina hairakpa wa adu thajaramde aduga ucek ngobidasu ucek mayamna yamna saurami aduga ucek umaibi adu umang asibu thadoklaga chatpikhro haina ucek mayamna hairaklami. Phare ucek mayam aigi wase thajadrabanina ihak umang ase thadoktuna atopo umang amoda chatkrage. Ucek umaibigi wa adu tabda ucek ngobina asumna hairiki. Marup ucek umaibi nahak natonta chatpa yaroi aisu nahaki natung inaratuna umang asibu thadokuna abani punna chatminarasi. Ucek umaibi amadi ucek ngobi makhoi ani umang adubu thadoktuna atopa umang amada chatkirami. Somdana uceksing adugi ucek marumsing adu nomagi amam sum mangsallaklami. Uceksing adu mathayana sarami. Kanana ucek marum adu charibano haiba adu khanglamkhide. Nomadi uchi khairoi amana
ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯔꯨꯝ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯎꯆꯤ ꯈꯩꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯖꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯨ ꯐꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯆꯤ ꯈꯩꯔꯣꯏꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯧꯅ ꯍꯥꯡꯖꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅꯤ, ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫